Глава Чечни едет в Сунженский район. В мечети Серноводска, которая сегодня впервые открывает свои двери для верующих, Рамзан Кадыров одним из первых совершил утреннюю молитву. Вместе с ним муфтий региона и соратники. Уже после в беседе с главой муниципалитета вспомнили былые времена. Муса Ханариков рассказывает, в ходе зачистки были задержаны 500 жителей села, и если бы не своевременная помощь первого президента Ахмата-Хаджи Кадырова, неизвестно, что с ними стало бы тогда. Оцу Саймашка бен некъ бац. Цига дӀа а дигина, Ӏуьйранна дӀадигнийра тхо цига. Ша деги тхан фундамент юкъе чу а ховшийна. Юха буьйса Ӏуьйкъа хенахь, 11 даьллачу хенахь. Тхоьга щас распишитесь, каждый получите паспорт и пойдёте в сторону Самашки баха. Цига байгӀерш бара 100%. И цхьа сахьт хьалха хилла-кх и. Дан декъала волу Ахьмад-Хьаьжа, орцо а ваьлла. Оцу миноте орца айдина, цо иштта хьахийцира-кх тхо. 500 саг вара тхо цара дӀадигна цу фундамент чу дахьаш. Укхаза хӀоттар хьан иштта нислучу. Укхаза хӀоттар и дон. ЦӀа хьадаьккхина оха дон. Йо, гуш лойла, нохча меттан дон цхьа. Губина, юьртахь положение хьалха хьаоьккхий, шайн тӀекхетий вай дон. Летий дан. Мечеть, в которой смогут молиться одновременно до 3000 человек, носит имя Элим-Султы Байсултанова. Это родной дядя Аймани Несиевны. В 1937 году он, как и тысячи других людей, попал под так называемую Великую чистку. Причина — следование религии и обучению исламу других. Ему было всего лишь 31 год. Через много лет родственникам удалось найти бумагу, в которой говорилось, что учёного-богослова расстреляли. Тхан ненан ден агӀор берш, тхан ненан да воцург, уьш ша берш тӀе база байна бу. Цхьанне каш дац церан. Тхан ненан да цхьаъ ме каш долуш вац. Тхан нана дона. Бисмилла, иштта. Иштта хьан боху, церах маьждиг дина, царна тӀера иштта цара дохуьйтуш. Иштта, цундела иштта. Вака, дешал маьждиг дона. Дага довре иштта. Цара юьртахь бакъ валахь дона, даар шина аьлла дона. Дала шен дона, Дела реза хуьлда цунна, Дала шен дона. Церан Ӏилманчаш, истори, шен хьуьжаре чохь Къуръан хьехаш лаьтташехь, Ӏедало дӀавигна тӀепаза вайна бахара тхуна вахаре. ТӀаккха воккха Ӏилман саг хилла, тхуна чӀогӀа аса нехан санна, тхуна доккха дозалла хеташ дика иза, именно цуьнан цӀарах хьаьр дайта пурам далар, иштта цуьнан цӀарах хьаьр дайтаран чохь чӀогӀа дика а хетта, хаза а хетта, аса тхайна хьахазча, аса хьийхош дела, ма дика ду-кх цуьнан цӀарах хьаьр тиллина, я дина бохуш, хьенан хьуна тхо. Дала гечдойла-кх царна массарна. Амин. Хьуна Дела реза хуьлда-кх. Кхуза юьрта дина ца Ӏаш, ерриг махка. Иштта межигаш дина, кху юьрта тхуна дина, тхуна чӀогӀа хаза хетта. Доккха дозалла ду. Дала мел язйойла. Амин. Рамзан Кадыров рассказывает, практически все его предки не имеют могил на родной земле. То расстреляны, то погибли в лагерях НКВД, то вовсе пропали. Несмотря на все ужасы, выпавшие на их долю, они всегда соблюдали предписания религии и обучали ей других. По словам главы региона, его дедушка Неса Байсултанов даже в военные годы, будучи прикованным к постели, ни разу не выехал из родного села, считал своим долгом защищать зиярт, расположенный напротив его дома. Эдо дӀавига ву аьлла чу хаьа дона. Аресте ваьккхина. Чу бахийтина яхьна, цига бахийтина дона. Уьйр вай, воккхар вай, аша веза, шу кхуьйруш вац дона. Ша, иштта чу бахийтар дуьхьа, ван тхи бала. Хье дона. Бахийтар бу ша чу дона. Ша цхьаъ воцург дона. И аьлла дийна цӀа вай дан вац цара бан дона. Ша дийна дӀа муха хет ца хаьа шен бан. Тхан ненан да, шен да туьрма чохь чувоьллина волчу хенахь, цунна тӀехь хӀума эцна ван ша бу. Ас дайна ладегӀар цуьнга дона. Ша обарг ца ваьлла ша дона, важа дерг ша дина ша аьлла тхан ненан дас. Йо, шен ненан дас иштта кура йолуш, тхьаккха мохь туьйхира шен боху. Неса дона, чӀогӀа юьхькӀам беахь шен тахана, Дела реза хуьлда хьуна аьлла. Шен тӀаьхьа, шен дега хаза дешнаш шена уьш ду шена. Нагахь санна, хьайн ненан ден хӀорш дона хьалха мичча хьена хьо, церан вогӀу, йоӀ вогӀу аьлла, дӀа ала магар дона, йоӀ хӀоттам ца дитина нохчаша аьлла дона. Цкъа а дона, тига хӀума чӀина вац хьуна ша, цкъа ламаз дитина вац хьуна ша, цкъа марха дитина вац хьуна ша дона. Цхьана меттахь ша пуьчаш баьттина шалхо йина, элира ша, неси йоӀ кӀант ву, мах чохь алабахар ду ша. ЦӀеллиг цӀа, когара маьхьсий дӀа а яьккхина, коьртара пес дӀа а яьккхина, Ӏавижа вац. ЦӀеллиг цӀа ду хьуна. ТӀаьхьенна кӀел висина шена, лелалуш воцуш шена, сан истанг пес елча, коьрта чу йолуш. И коьрта иша йоцу маьхьсеш, тӀехь ду хьуна, том качий даиман ду хьуна, тӀаккха ду хьуна. Вайн дӀаяхкийта хьара дан, хала ду хьуна аьлча. Эса аьлча. Ва вай, собар дан, со тӀе хи чу волуш ву бохуш. Толш вац къонах ду хьуна. Ва вай аьлча, аравала веш ву вай. Аса со гӀонча вертикалка шалгот бо перчун. Шиъ и чу билдан патарма а бо, шиъ ваъ бо, чохь ду хьуна. Ойлингахь топ йош, тӀехь данга тӀе веха хӀумаш йош, шен уллийна гӀап йош, чохь хьаш ву дас. А хӀун дан даьлла боху аса хьуна? ДӀахьаш сиса а хьаш, зерат дан ца гуш. Зерат керта вара цхьаъ вара топ толуш ша, шен керта ша, шен хаттаза чу ваьлча топ толуш ша, ваха уже ва. Лелаш вац аса. ТӀом болчу хенахь вайга ваьллера аса. ТӀаккха Ӏаьржуш ю. И дӀавига ша боху. Ас бо дада, буьйса яьккхина кхана вур ву, бо дас. Нойчи баьлча а ваьлла дон. Буьйса яккхар ю аьлла, Ӏийна вац ша дуьнен чохь, дӀавига ша дон. Ша иштта хьо дон. Хьан йоӀ бераш долчохь ма вогӀу. Нуц волчохь вац хьо аьлча. ХӀака дон. Ша зетан букъ тӀе буьйса яьккхина вац ша, дӀавига ша дон. А, велха дон. ДӀавигур, хьо велча дӀавигур вац. Ӏуьйранна со хиллалц дон. ЦӀа ша ала оццул шен дел дӀа ца вижа а, дӀа ца вижа а. ДӀа а тойжина, Ӏуьйра ламаз хьан леллалц дон Ӏийра. ЦӀа а ша леш вала ара ма вахалла, вист ца вала ара ма вахалла. Зерат уллехь валийта ша. В беседе с присутствующими глава Чечни рассказывает о временах так называемой Ичкерии, когда вся добываемая нефть продавалась. К тому же тогда её было гораздо больше, чем сейчас. Однако ни один рубль не был вложен ни в строительство религиозных объектов, ни в социальную сферу. И верхушка, которая никак не могла поделить власть и финансы. А народ тем временем нищенствовал, в республике царил хаос. О какой национальной или религиозной идее может идти речь, если те, кто якобы устанавливал шариатские нормы, сами погрязли в тяжких грехах, говорит Рамзан Кадыров. Каждый чеченец мечтает, дон, боху, Ичкери, дон, юхаяийта. А тахана санна, бусалба дин маршо йолуш, паргӀат зама йиъна яц бохуш, пуьчаш хӀун баха, дон. Ичкерехь тӀом бина, яьккхина паргӀато ю хӀара, дон. Вот, тӀом бан беза вай, вай хӀун ян дан деза вай бохуш, чӀогӀа грамотно яздеш ву кӀант, дон. Амма кхачийна чохь яздеш вара, дон. Аса боху, хьан валийна дика ду боху аса, дон. Бусалба дин Ичкери йолчу Ӏедало шена ма-луъу Нохчийчохь нефть лохуш, цхьа а спрос йоцуш, вайн Нохчийчохь хьан мел доккхуш долу, иза хенахь 2 миллион, ах миллион, ерг 2 миллион сов тонн нефть доккхуш, и Нохчийчоь. ХӀинца 500 тысяч, 600 тысяч бен доккхуш дац, дон. Иза нефть духуш, конденсат, массо а ма юхуш, Ӏаш болу Ичкери йолчу хенахь, маца хьуьжар йина бара ас? Маца маьждиг дина? Маца стагана хӀусам йина? Муьлха некъ табина? ХӀинца ву дон, ша ичкерийца ву, ша тӀом болчун цхьа хьавана вац ша, хӀара тӀом болчун дуьхьал Ичкеричу хьо, а дуьнен чу хила вац дон. Хьо вуьйцу бедар дон. Хьо вуьйцу Ичкери дон. Галваьлла хилла со бо. Бо хьо бу галбац хьан яздечу ма ду хьо, хьехар хӀума ву цхьа мила вала, иза тӀе ваьлла цхьа ву. Ас дӀа ву цхьа, ву цхьа. Цхьа деятель Рахьман бохуш. ХӀокху Россин болх бан мегаш дац, Европе ван балха ван мегаш ду. Россин балха воцча, мунепакъ ву цига воцча, мунепакъ вац. ХӀинца вай олу хи Турци бусалба меттиг ю дон аьлча. Цкъа городашка, йолчу меттигашкахь зударий дон бухкуш меттиг ю-кх цигахь. Официально налог луш. ТӀаккха Европехь дон долу законаш Россехь дан дац. Цхьа а дин доцуш йолуш долу, цхьа а дуьнен чохь правила а йоцуш волуш волу цига дӀа а вахана, цара дон зударий бухкуш, массо а ма юхкуш, доккхуш луш долу ахчанах налог луш долчу наха ахча а дууш, цигахь Ӏар дон. Хьарам дац, и къа дац, уьш ма лепаш закка йолу. Мичахь Ӏаш ву дац? Хьан лелаш ву? Хьан кхобуш ву? Бусалба нах кхобуш ву? Цуьнан кӀант дона, хьан а кховсуш, дуьза хьан а мусалла кховсуш, бац. Язда хьо Рахьман ву, цхьа кӀант ву, молодой кӀант ву дона. Там политика заниматься деш ву цигахь. И цу цхьа хӀумаш язйо, тӀаккха хӀара санна хьуьйсу цу хьаьрш. И поддержать ву дац, вахьа хьо. И ши Ӏедал балахь а ву, шен нана цхьаьна. Коьрта Ӏуьйре аьлла цхьа иштта, чӀогӀа дона. Хаза кечлой ара йолуш, нана а йолуш. Шен дитахь тарбелла Ӏаш бу сан ас, катоьхна дона. ТӀаккха и тӀемало цигахь тӀом кхайкхош ву. Хьо цӀахь болу пекъарш, ас, хьавалочарна спортзал чохь ву-кх. Ас бу, ас йина спортзал чохь заниматься деш бу хьо бац дона. Ас йина спортзал чохь заниматься деш бу хьо дона. Реза вац дона. Сунженский районехь хӀун дара боху ас дона, Ичкери йолчара. ХӀокху хьан велха гӀазкхи стаг вен, уьш лаьцна баьхкина дона, цӀийнан хьан дехара дона. Вовши тӀемаш кхайкхийра дона. Иза аша дона, Ичкерина иза нах вай бац. ХӀокху курорт шош хаза меттиг, Ӏийна меттиг ма яра дона. Хьо наьна мел даг сада Ӏа волуш дона. Ичкери ма юьйхира боху ас дона. Юха хӀинца Ахьмад-Хьаьжа дӀа, цунна а дӀа тайина, хаза дӀа ца хӀоттийна хьан район боху ас дона. И бакъ ма ду, со галваьлла хӀара дера дона. Получается интересный факт. Есть Россия и её субъект Чечня, где в год строят десятки мечетей, медресе и школ хафизов, в которых для верующих созданы все условия и которых призывают к исповеданию ислама. Есть Европа, которая печатает карикатуры на лучшего из людей, которая спонсирует войну в мусульманских странах, чьи законы противоречат не только исламу, но и человеческой природе. Но почему-то жить на их налоги некоторые наши соотечественники не считают зазорным, говорит Кадыров. Получать заработную плату за свой труд российскими рублями, видите ли, греховно. Тут может быть только одно объяснение. Так называемым политическим беженцам, чтобы не лишиться подачек, нужно постоянно обвинять свою родину и её политиков. КадыровгӀар мунафикъаш бу, КадыровгӀар. ХӀунда аьлча ас боху, ден агӀор, ненан агӀор вара, да, вийца, мила ву хууш, дин лелош, дин дӀа а хьоьхуш, хьуьжарш чохь дуьнен чу а бовлуш, хьуьжарш чохь дона, тӀепаза байа а бой, и чу дӀа а буьгуш, хьан баьхна тхан ши ненан ден агӀор. Со муха хуьлу мунепикъ? Тхан да пхи шо кхаьчна дона, шера Къуръан дешна, со пхи шо кхаьчна, школе ван Къуръан дешна хьан аса, цхьа а декъа деш ламаз дац, цхьа а декъа деш бахьана дац кхаьчна. Россия пачхьалкх вай ю, вай дӀа хӀунда ду шу? Вай пачхьалкхах кхола дона. Национальность ма ю вай мотт дона. Хьан лаьтташ дона? ГӀазкхий, татарш, нохчий. ХӀокху локху пачхьалкх ву лаьтташ, хӀокху чохь ма йоцуш, дин пачхьалкх хилла. Вай ма ю пачхьалкх дона. Особенно смешными звучат доводы тех, кого во времена Ичкерии даже на свете не было. Молодые люди просто ведутся на информацию, которую им внушают в социальных сетях европейские несогласные. Рамзан Кадыров призывает молодёжь покопаться в истории, прежде чем делать громкие виртуальные заявления, и не пытаться учить других жизни тем, кто не обладает религиозными знаниями. Ёлка ма хӀоттий, ахь илли хӀунда эли, светское государство деш вара вай дона. Ичкерехь хӀоттайо ёлка. Министр обороны тхо цхьаьна ёлка дуьйцуш дона. Цигахь дона, суьрташ дона, суьрташ дона, садех. Масхадов ша ёлка яра ас дона. Шариатский дона, цхьанна йош йоцучул пачхьалкх вайна бара уьш дона. Единственное, разница, йо ёлка ара ца бо. Цернаш ара ма бо, вовши герш деш нах бо уьш дона. Ёлка яра цигахь йиг дона. Цигахь хила ма бо. Валлахи, вара, Басаев Шамал наркоман. Валлахи, вара, Масхадов ас нах ара молуш. Ас боху, суна цхьа бригадный генерал ца вовзар наркоман воцуш. Муьлхха дехьа-сехьа шайна хьаваккха Абдул-Малик, председатель шариатский, уьнан гвардии вара, мировой командир. Валлахи, вара ара волуш. Теш ма хилла цо. ТӀаьххьара молуш хилла. Бен магийна ду. Ради дела молуш ду вехара. Маскировка. Маскировка ша дона. ТӀом беш гӀазотна араваьлча, Украинахь волчу нах дона даже. Мала мури дона. Шайн несна а етта а ечу. Вацара алдар. Теш ву бен дас дона. Белха хуучу даган дона. Хатабар дона. О, хьала гуллой дона, Ясирар, хӀуне хаданнаш дона, Басаевс. Нохчи зудбераш хьала кхоьхьуш. Церан дона, сир варган ву хьан дона, йолшо базанашка, йолшо парнош, винош муьлш дона. Со вешан меттигаш. Хьан йолшо, шен дона. Маж вахет, Шамал дона. Вайга вианчен буьйса, тхан дас хала ламаз дайна цунна. Хала ламаз дайна цунна. Валлахи, бакъ ма ду. И бусалба пачхьалкх. Суна ца и пачхьалкх. Ас хӀунда цунна 500 тысяч бира. Вайн тонна нефть дац вай. Цунах хьуна ах образование ца лело. Хьо муха ван боху ас, хӀунда сан бюджет дон, 70, 15 миллиард ахча дон, пенсии, пособие, безработный, массо дон, инвалидный, массо дӀаяьккхича. Цул тӀаьхьа дон. Мича де дон? А халкъ муха хабар ду? Халкъан гӀоре деш дерг дон. Халкъо бина харжам бу. Та, вай доьзалшна нийса дерг дийца а дуьйцуш, Дала хӀара вайна елла йолуш паргӀато, вай дайша вайна дина доӀанаш ду хӀара. ВаллахӀи, дон, дикачу наха дина доӀанаш ду дон, та. Вай хьерчаш деш дон. Просто дон. Цхьана махкахь, динна махкахь цхьа маьждиг яц. Иза хӀо, вай деш долу маьждиг, иза Ойтарахь дӀадоьлла долуш долу маьждиг дон, Дала мукъ лахь дон. И санна долуш долу динна махкахь дон, цхьа маьждиг яц, къахьоьгуш бу нах 6 шаре, 8 шаре болу. А вайга Дала дон, шарахь мухӀитта доккхий маьждиг, кегийнаш ца яхьий, мухӀитта маьждиг Дала вайга. Рамзан Кадыров отмечает, возможность строить мечети и религиозные объекты — это милость Аллаха. И каждый должен быть благодарен Всевышнему, что смогли увидеть, как укрепляется религия в Чечне. Ведь много поколений наших предков умерли, мечтая об этом дне. Вай дай дон, ламаз до, марха кхо, Къуръан Ӏамадо бохуш, хьийзина, Ӏедало. А вай ма исташ ду дон. Дела хӀусам юха а йиш ю вай. И чохь паргӀат ламаз дан йиш ю вай. Къуръан дӀахьеха, дагахь Ӏамо йиш ю вай. Ламаз ачча хаза заманахь деш ду вай. Ма ду, алхьамдулиллахӀ, бан вай. Ирсе хилийта вай. Дела хӀусам юха. Да, юьзна ял вай, кхана массарна а дон. Паччахьца Ӏоховшийна ламаз дина, Дала сий долда, Дала дукха вахаволда. Тхо маьждигах хьегна хӀума. Сепса валийта маьждиге а йолуш лелла тхо. Грузовой машинаш царна эртина зерат ихна тхо. ХӀинца оцу эртинара да Марзмехкахула а ваьлча, Курчалой чу воьду нейтральный а йоккхий. Дала АллахӀ цӀе йолуш, Дала шен дуьхьа долу Ӏамал лелош, Дала дукха вахаволда, Дала сий долда. Оха-м хӀума бохь. В мечети имени Элимсолты Байсултанов сегодня впервые совершат пятничную молитву. Святыня построена на средства из благотворительного фонда имени первого президента. И уже на выходе из мечети глава региона дал высокую оценку тем, кто построил её. Я, хазиса, давай. О, хазиса, хазиса, шина аьлла некъ бу. Иштта, иштта некъ бу, иштта некъ бу, массо а некъ бу, хазиса. Любой маьждиг Дала хаза нисдо. Бакъ ду, валлахӀи, бакъ ма. Муьлхха маьждиг а дисина, Дала тӀаккха хаза дӀахӀотто. Ясмина Гацаева, Джамлейл Хаджалиев при поддержке пресс-службы главы республики. Новости.